ya Marseille, ujeni, ngodjo damu mbitsi, tsidunga ambiance, tsikangalie match, nafu ndjaundra wakati nangalie darasa, ngodjo pvala, tsikandza niangalie sha nde match, ngodjo ujeni no ushababi. Ehe. Halafu, ehe. Eleza, mashallah, eleza. Haya, zipveka hunu, pveha, pveha, tsodo pveha, répondre, pveha, mashallah. Ziheze, ziheze hunu, ziheze, wa ushababi waho, djeleze namna wakari mosheni wa. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu narisamihi. Mwenyezi Mungu narisamihi, ba katsi nyangu, sontsi pia narambe astaghfirullah. Namboshele astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu narisamihi, ushababi wahatru, ye namna wandru wawangamizao, waurumiao harimwa maaswi, waurumiao harimwa ukufuru, ze mali zahao za ushababi, watsingo zirumia harimwa ukufuru na mazambi, uka hari ngwalo la vie, ngwendo wale la vie, halafu wambie wahamba hari dini wa dunia, kwatsudjuwa mana pvo, ad-dini wa dunia, emana pvo, nde dini wizingare, wa dunia, emana pvo, e dunia, utsahe maesha. Kudjambilwa dunia, emana pvo, ufanye madhambi, wende balini, ukufuru, urenge wanashe wandru, unwe mvinyo, uvure bange. La, yo tsi nde mana dunia. Emana ad-dini wa dunia, zingare za dini, wa dunia, utsahe maesha yaho. E dunia, mana pvo utsahe maesha, ufanye mba hazi, utsahe maesha, utsahe hazi, ufanye maesha, uhundre mbe ndru ule uliso wana, nde mana ad-dini wa dunia. Halafu wakomori wadja washanje, warenga re dini na dunia, pvala ngondo bali, na riende dunia. Pvala dini wa dunia, ngondo fanye zina. Dini wa dunia, nguno mvinyo. Dini, la hawla wala quwwata illa billah. La, e dunia, kauvumbulwa wa dini wa dunia, e aya Kur'ani yeleza, yambe ndrini, wala tansa nasibaka mina dunia. Allahu akbar. Ishe aya wa dunia kauvumbulwa. Ishe aya, ba iyo aya kambwa ad-dini wa dunia, e dini ne dunia, iyo aya ya Kur'ani, Mwenyezi Mungu yakaurongoza Karuna. Mwenyezi Mungu yakaurongoza Karuna, ula yakana ze mali zindji, yatakabar, yarendadje? Mwenyezi Mungu amba, ndjauziya utsilekeze maesha yaho wakana mapesa, ndjauziya. Hwambilwa ure Mungu ufanye ndjema, ba Mwenyezi Mungu amba ndrini? Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Ishe aya ambao. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وابتغ فيما آتاك الله، وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Mwenyezi Mungu amba, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Ye aya ika udzuba yeleze Karuna wola yakana ze mali zindji yatakabar. Na haina udjonikwa mna riali na mapesa na hazi na mdrumshe hatakabar. Hadjiwono ukabala ye hindru ngena mba hindru ngena mali. Mwenyezi Mungu amba, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Tsaha ze mali Mungu yaunika. Ye ze mwayi ye Mungu yaunika, zirumiye uwahe ye akhira yahaho. Allahu Akbar. Allahu Akbar. وابتغ, tsaha, pveza utsahe, recherche. فيما آتاك الله, zila Mungu yahupva, uzirumiye دار الآخرة. Utsahe nyumba ya mbepvoni. Mungu unika mapesa, kantsu twali. Ye mapesa nunrumiyeje, nitsahe mbepvo. Mungu unika mdrumshe. Twaliya, ye mdrumshe woyi nifanyeje, nihundre akhira. Mdrumshe woyi, ntsimbuliye hafanya djao. Na nimwangaliye yaswali. Ntsimbuliye hadofanya madhambi. Ntsimbuliye hadofanya maaswi. Ye mdrumshe woyi Mungu anipvaye. Ntsimbuliye haka mbaha ya ukufuru Mungu na ufanye izo yandzao hena djo hamba. La. Ntsimbuliye djao. La. Haya, ye Mngu anipva wana, o wana wanu nifanye. Ntsiwabule wadungu mvinyo, ntsiwabule wadungu bange, wadungu mvinyo, enifanye dje niwavukishe. Enifanye dje wana wanu niwavukishe hata wanombele dua maudu. Niwavukishe hata maudu wafanye ndjema zini wasolo kaburini. Enifanye dje, Mngu unika gari, ele gari nilirumie dje. Ngapvo ndrongo za dini, yeni litowe lende larongoa wandru, wende harimwa ndrongo za dini. Ngapvo wandru muhadhara, ngapvo yendje ndrongo ndo msirini, le gari lanipvahiza wandru wende harimwa darasa, niwapvahiza wende harimwa muhadhara. Rumia, haina mbapvi Mngu unika. Tsi nda zila watsunikiwa, nde zila Mngu unika. Zila Mngu unika, utsitakabari, huzirumia kidjewiri, huzirumia inamna wandzao, hamba inu c'est mon argent. Non, Mwenyezi Mungu hamba, "وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة." Tsaha zila Mngu yaunika, utsahe akhira he mbapvi ulo nayo ila. Le gari laho, uhundre adjiri he le gari laho. Ulitowe mbapvi lipvahize wandru. Hauka wendji magari yawo, yoka pvahiza wandru wende harimwa muhadhara, au msirini, au ndrongo za dini, au mndru ulo mwade ya msaidie, we mpara hamba nunga mndru ulo mwade pvanu, yotso amba nge mwade. Pvanu pvo mndru ulo mwade da kwendi pvanu, na mwangalie taxi, na mwangalie ndopvi, na mpare fulani. Subhanallah. Pvanu ngapvo mwana ze sulo mwade pvanu kandza mbe ho lapitali. Ya, pveza urumie utsahe akhira. Emba gari yaho yo utsahe akhira. Emba gari Mngu yahupva. Emba gari Mngu yahupva. Pveza urumie. Wende wasaidie mndru ulo mwade mbe ho lapitali. Pveza urumie wende wasaidie mndru ulo harimwa problème. Mndru ulo na haja mahala fulani, upveza umsaidie umdépose pvanu hula. Ngodo harimwa darasa umdépose. Wala ngodo msirini umdépose. Uhundre adjiri. Sha, no. Wandru ngwarumiao zila Mngu yawanika, hautsaha, haudjimenyele akhira. Mwenyezi Mungu hamba rizirumie ritsahe mbepvo, basi wandru ngwarumiao au contraire, watsahe omndro wa jahannam. Ze mali mndru anikiwa, ngurumio harimwa mvinyo na bange na ushamfu na urumia twabia mbi. Wala, ze nvu mndru anikiwa, nguzirumio harimwa ukufuru Mungu. Ye mwana mndru ngumguide harimwa ndrongo mbi. Ye mndrumshe mndru ngumguide harimwa ndrongo mbi. Ye mndrumme mndru ngumguide harimwa ndrongo mbi. Wala, sa, hata emba gari. Mndru ngubalo gari, ngupvahiso sha nde yapva nayi. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mndru ngudjo ona wandru emi pvala, ngwatsaho mba auto, mba auto, tsidji mba auto école, tsidji mba auto school, tsidji mramba ndopvi. Mramba ndopvi wola, mba gari ko saidia wandru parents, tsidji mramba auto school, tsidji ndopvi, auto school, mramba ndo. Ngwatsaho mba auto school, au tsidji mba indrini msaidie. Basi ngudjo pvahiza sha ndo la yapva nayi. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kola unda, asipvahiza bede mtru mama ule apva yapindra nayi, asasanya derrière yahe, asasanya, halafu haisasanya hata ipviyala, wala ndedjo pvahiziwa. Pvala ngudjo imisa le gari, le 4x4, ewe ngari, ewe ndri ngudjo imisa. Tsena pvo hata kana utsaha ndo ambilo ka eni dépose, jamais. Kana utsaha, na pvala ngapvo wandru wapva ndo pvala katsina haja nao. Ngapvo wandru wapva mabubu yao katsina haja pva. Ngapvo hata wandru wapva nkando walo pvala ndo msirini, jamais. Pvala hata mvua ngenyao, walo disa, ye mvua ngenyao katsina haja nao, katsina haja nao. Hari mndru amba tsidji autostop, walo amba hari pvala amba autostop, ha. Ewe mba autostop iyo, katsina haja nao. Sha ngurengo sha ndo la pvaye yasasanye nko, yadjisasanye, walo disa. Hayizo mbo, ya mndru ngurumio zila lo nizo, yatsahe jahannam. Sha katsuzirumia, yatsahe mbepvo. La, mndru yazirumia, hayizo naritimize aya, esheler djo hende za bo watukufu. Hayizo ngutsaho la yasasanye nko, wakanga wanadamu pvoko, subhanallah, nguna wasami, wanashe pvoko subuti wapva nguo, wadjisasanye zungu hata, wallahi lazim. Enamna ye cycliste ila yamsasanya. Awe namna mna jipo la yamsasanya. Hata kudjadjo renga ntendezi, c'est pas l'amour, c'est pas ntendezi, ukazo ambe ipasuhe. Non. Eka utsorenga mna mnyongo, mna mnyongo, mna mnyongo. Ukaza mba bititi dja, ba itso djo burururo, itso djo pasuha. Hauka ba hata mimi ntsu ebala uva yadje, wallahi ngodjo ona mwana mshe asasanya. Hata kutsu ebala ila indji yadje ho minduni. Hata mndru djuza. Ya ila ipviri dje ho padjana hata yakauheya. Hata mndru shangaya. Ya ila ipviri dje ho minduni. Ila indji yadje. Yani tsuka hari urenge si, ane, arango djoka urenga ntendezi ukaza dja ipasuha. Mba ntendezi. Iwe tsorenga ye garde-nappe, de ye garde-nappe. Itsi mramba ndi, mramba ndi, ni garde-nappe, mramba ndi. We tsorenga mna garde-nappe hukaza dja itso djo pasuha. Enamna ya riyale, utso djo kaza dja, utso djo shawe, prrrr, ya tsambala, tsambali. Mi ntsu djo bala uva yadje ya hantushila. Ntsu djo bala hantushila uva yadje. Halafu basi, abu la hawla wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu narihifadhi ya rauni baka tsi nyangu. Hayizo, subhanallah, c'est dur. Ça fait mal, wallahi l'azim, ça fait mal. Hayizo, ngodjo parisa mndru ngurumio le gari, ngupvahizo wala waheze ndrini zila, hari ila ngwa sexy, ngupvayo ndrini, hari, sha katsina haja le gari lahe apvahize. Basi eka upara. Bo mwana mmaha, ha? Pvale mwana nyonge pvanu nge mwade, oh, oh, toute façon, toute façon, toute façon, le gari ngalo na mafura, mais maintenant, là, bon, kaula wa hazini, oh, halafu djo do mélange. Oh, toute façon, maintenant, là, bon, kaula wa hazini, oh, toute façon, ne bouchon, toute façon, ne bouchon, oh là là. Maman, allez prendre taxi là-bas, allez prendre la taxi là-bas. Wadja hadisi ngwambia, allez prendre taxi, maman. Ula mdzadze hahe, ula mdzadze hamzaya, hawambia, karidjo andze le gari. Mdzadze hamzaya. Ridjo andze mba gari, dje pvehe mwananyaho lapitali. Ridjo andze mba gari, dje pvehe mwananyaho mahala fulani. Ridjo andze mba gari, dje ba mdzadze hangu andzo daule mba hindru. Ngwambia mdzadze hahe, oka, oh maman, de toute façon, de toute façon, de toute façon. Ngumwambia de toute façon. Na pvale hawara, ye mpara. Basi hata kana dolinda hata une seconde. Yetso ishiya, pvale telefoni ye hidja kana mwambia ngapvo bouchon. Katsomwambia pvwa bouchon. Katsomwambia tsila hazini. Katsomwambia tsitrene hazini. Katsomwambia tsidjidje. Katsomwambia sidjidje. Non, e hawara ya mpara. Le hawara ya madhambi. Ola tsi mdrumshe wahe. Tsi nde mdrumshe wa halali. Pvala tsi mdrumshe mpara yetso tartik. Pvala tsi mdrumshe mpara. Sa pvanu ye mwana nge likoli raha kadjenda rengo hata pvasa. Pvanu ngama retard pvangwa mi hazini. Kufanya wapvezo wapvira pvala warenge mwana likoli. Wallahi ngapvo hata wababa hata hotso enda rengo wana hao likoli yotsoka bana masha. Kwela undra, wana muzi so. C'est vrai, c'est pas vrai. Il faut dire la vérité. Même vo hasira la. Même vo hasirika, même vo kasirika, même ngwadjundja mahasira, même vo mahasira, c'est pas mon problème. Vo ngia mahasira, c'est pas mon problème. Il faut dire la vérité. Kweli au ndrabo, ngapvo wandru pvo kato wana hao, wawazaya, esha leo djo endelea ila hadisi ritimizi, ngapvo wandru pvoko hato wana hao, wawazaya, hotso enda yarenge mwana ho likoli iyo kabaya na mashaka. Yotso kabaya na mashaka. Hotso enda yahule mba indro shindoni. Yambilwa ka pvira ushindoni hule, pvala ri pvala ngono haya. Are kudjo kambilwa ka monsieur, madame. Bonjour le monsieur, madame. Ye mtrume ko mtrume ado enda shindoni. Hado ende hule zindru. Inga rume kura ado enda shindoni. Ye hula zindru. Mtrume ado pvaharo wana. Yende hato wadjuhu wado mnyaliya. Hata mtrume hanyaliwa she fuba no kadja nerve. Hamba na mrenge pvapvo djimdje muhose pvanu. Eza bari, yani, ngapvo wandru, wallahi, ngapvo wanaume hata pvasa, katso ambilwa ka renge mwana, pvala ile hazi ya kamili. Pvala ngonama, pvala harendwa tsi hindru. Pvale mdrumshe hari pvala mumdharau mo, e mwana haho. Ngwandzo arengwa ni ndo mwana haho. Pvala ngutsu yamba, oh, la, la. Oh, tsina uretrape ni mrengela. E moi, je suis, inga wenda hu, pvala kantsi ngutsu amba ushi na mswalati. Enga wenda hu, pvala kantsi na ushi, pvala katsi hazini, c'est pas o hazini, katsi hazini, katsi msiri, enga wenda hu. Lakini ne wandzani waha kantsi ngutsu amba ushi na mswalata, na hamba siasa. Ando pvi wala kana uvotiwa, ndo pvi wala ngudjo ko voti, kudjuka wende warenge mwana, udjo hundra faida warantsa udjo ko votiwa, ba wo kwatsina haja nao. Wadjo ko votiwa, na tsudjo ko votiwa, wo kwatsina haja nao, wo kwatsu udjua. Heyini djo votiwa ngutsu angalia hao. Ya votiwa ngutsu angalia famille no wadzadze no nene wandru. Kurenge wa wangalie mwana, beto maho nduwo, warantsi, fulani ngudjo ko votiwa kantsi utsunga mba ushina, ololo, pvala fulani, ololo, pvala ule bidi ya voti. Kutawa, wabemba habari he mwana, wadjo enda renge mwana wa likoli. Kudjuwa enda renge mwana wa likoli, watawa. Kudjuwa enda wahule mba hindru wemba, mba stock wa bala wa hoda honi. Warantsi wa ushi, izo, mdru ngutso parwa ne mdrumshe, yatola nde mwana, mdru amba katsushinda, pvala ngapvo mbwa tayaji, pvala na ndrabo na ushi, na pvala mdru aparwa ne hawara, pvala direct ngutso ona. Hata hawara djo mpara, hata ye katsuzisa uka ndzo, jamais. Hata djo wone appel yahe hawara, isone, krrrr. Allô chérie, tu es où là ? Tu es où là ? Tu me manques beaucoup. Tu es où là ? J'arrive, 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 j'arrive. Non, t'inquiète pas, t'inquiète pas. Je vais prendre 30 minutes, t'inquiète pas. Non, 30 minutes, t'inquiète pas. Il y a des bouchons là-bas. Non, t'inquiète pas. Je trouve autre chemin. Je trouve autre chemin, t'inquiète pas. Non, je vais pas, je passe pas là-bas, chérie. Je vais pas, passe pas là-bas, chérie. T'inquiète pas, le bouchon là-bas, il y a des bouchons. Non, t'inquiète pas. Je trouve des chemins. Je sais, je sais. T'inquiète pas, au plus 30 minutes. Tu seras prêt. Tu seras prêt là-bas, j'arrive. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأتوب إليه. سبحان الله الملك القدوس العزيز الغفار. Yeza shetwani hazitra shingo. Yeza shetwani hazitra putu. Yeza shetwani hazitra sukari. Yeza shetwani hazitra shingo. Yeza shetwani hazitriya shingo. Hazitriya fidjo na fidjo. Sabu pvale mdrumshe hamba nge occupé. Pvale mdrumshe hamba ngapvo bouchon. Pvale mdrumshe hamba ngapvo bouchon, ngapvo occupé, nge harimwa bundjiliyo, nge harimwa djau, nge harimwa djau. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأتوب إليه. Watukufu, narendeleshe les minutes. Hayizo e numéro 2, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, وعن شبابه, ndo ushababi wa mdru o mahala ya urumia, ya ika ha urumia ndahupvi, ya hurumia ha ndjema, hurumia ha mbi, ngandzo mdru ya contrôle. ricontrôle owana hatru, riwangalie oushababini hawo, ritsuwamidze wangamize ushababi wahawo harimwa bange na mvinyo, rudo amba na mwarentsi wafanye ze plaisir, na mwalishe, la, la, la. Kapvatsi uka na mwalishe, oushababi wo très important, ngwadjo huziso hosoni mwa Mungu, rangalo wana walo mashababi, riwadundze ndzia haki ya Usilamu. Numéro 3 bo watukufu. Ngarinjiao harimwa e numéro 3, oharimwa e hadithi, toujours ngaridungao ze minutes, masha Allah, ze dakika ngazendao, masha Allah. Ngamdjo unisamihi esheleye, baba no we telefoni wa hidzu bubonzi. Ngarinjiao oharimwa ye numéro 8, le numéro 3. E numéro 3, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambio kana, وعن علمه. وعن علمه، وعن علمه، وعن علمه. Ngudjo uzisiwa ye ilmu yahahe. Nde ilmu yahahe. Ye ilmu yaisoma, e haifanya. Haiyeka ho rohoni, au haisomesa. Mndru ngo ndo bangoni kiyama uzisiwa. Uka usomo ye dini, usomo Qur'an, e huifanya. Huisomesa, au utso garder wetse shefuba. Ukana shefuba moro, ukane roho. Watsike udjo djuwe tsotsi ndawe. Kutsaha mndru wasa asoma zile uzidjuwao. Kutsitsaha mndru adjuwa zile udjuwao, ugarder tu. Haina mndru yasoma ilmu, ye ilmu iyo ngo ndo yauzisiwa, iyo ndo numéro 3. Na rishiliye, eshele ridjo wahiri ndje hula harimwa ze ndrongo mfukare zila, eshele ze minutes baka tsi zindji, ribakisha na 10 minutes. Il reste 10 minutes qui restent, ribakisha na 10 minutes basi, dakika 10 basi nde zabaki, bo watukufu eshele. Basi nguzisiwa. Indrini nde ilmu yahahe. Ilmu. Nde ilmu yahahe, bo watukufu, ye ilmu yahahe, nguzisiwa. Asiuzisiwa ye ilmu e hasomo ndazi, e hasomesa, yo nde numéro 3. Nganyapvo kamtsi yapvo. Ya ulo yapvo na tape pvale shele, ridjuwe ka nganyapvo baba ngaridjo kondja harimwa ze secret, ngapvo secret zidjao baba tsi yala, secret tso ngazidjao, ya ulo yapvo na tape bleu pvale nirudjo none ka nganyapvo kamdjasiwa, mashallah ngamwona ndrongo yapvo, alhamdulillah. Haizo nguzisiwa e ilmu yahahe. Haizo haina mndru yasoma ilmu, yaibwandaza, yaiho rohoni, yatsusomesa wandru, ngena madhambi, tsi basi, ngudjo enda yarengwa ye ilmu iyo, ngudjo enda yafungwa sheni za sheni, hama ngamia itilwa hunu yadzodzwa pvanu, yadzodzwa na pvanu, asikatwa pvanu, ye shuma isho shitilwa hata shirohe pvandjau, yafungwa na kufuli za mndro, yadozunguswa harimwa wo mndro wa jahannam. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سبحان الله العظيم. Atsouzisiwa so ilmu, so ilimu yaisoma. Oui, atsouzisiwa so ilmu, so ilmu, nguzisiwa ye ilmu yahe yasoma. Eka haisomesa au kadjasomesa. لا حول ولا قوة إلا بالله. Bofu. Owasoma wadaza watsourambia. Ndo tsotilwa pvanu. Tu. Mndru ngutilwa yo pvanu, yatilwa pvanu. Bofu. Ngapvo wasoma hata wo kwatsuzamba. Ndo tsoka wasoma ngona ilmu wadja mra bofu. Kurisomesa. Ashe. Ehaza hawo tsokorije owasomesao. Ngapvo wandru pvoko ze diplôme zahawo zo hambwa diplôme encouragement. Diplôme encouragement. Basi, nde ze diplôme zahawo. Wo kwadjasoma za usomesa wandru. Ye Kurani wasoma wo kwasomesa. Ze hadisi za Mtrume wasoma wo kwasomesa. Ye tauhidi wasoma wo kwasomesa. Ze suna za Mtrume wasoma wo kwasomesa. Watsodamba wasoma. Sha izo wasoma, yo hambwa diplôme encouragement. Merci. Diplôme encouragement. Wodjwa docteur, yambwa docteur encouragement. Yambwa docteur encouragement. Diplôme encouragement. Magister encouragement. Yo diplôme spécial. Wodjwa encouragement. Okola wo corriger wandru. Yende mbapvi hawo. Waisha hwamba hadisi, wandiso corriger. Ye hadisi yo sahihi au dhaifu. Hadisi yo faible au fort. Ye kiswa yo sahihi au fort. Oh là là. Waisha udo andza usome aya Kur'ani, pvala somo ndro wasomo nayi aya ila, non. Ale aya ila kadjasome namna ili, tsi namna bidi yasome. Diplôme encouragement. Eze diplôme wahundra, otsamba diplôme encouragement. Wo kwadjasoma za usomesa wandru, kwadjasoma za uvukisha wandru, kwasoma za uvukisha wanadamu, sha ehaza hawo ndo corriger. Ngwatso ndo corriger. Pvala fundi hadisi ila ri ila dhwaifu. We muzisa, ekudjadjoka hadisi dhwaifu yo udjulwa irumilwa. Ha condition ndraru, kudjazisoma izo. Ah, tsizidjuwa sha ntsokaza nambe dhwaifu. Ili yatsone hauka pvala yehe, ha corriger. Ili yatsone hauka pvala ye doctorat yahahe, ya ucorriger. Basi. Eka udo muzisa, ambe hadisi ila dhwaifu. Ah, ekudjadjoka hadisi dhwaifu, yo urumilwa. O Usilamu yo udjo irumilwa, pvatsina mbata, eka ngiyo na ze conditions zo ndraru. Kudjadjoka hadisi dhwaifu ila, lazima irumilwe. Haukaya, harimwa mustalahul hadisi yamba ukana, hadisi dhwaifu, eka ketsu contre Qur'an, montsi, ketsu contre hadisi ya Mtrume, mbili, ketsu haraza ndrongo za halali, ketsu halalisha ndrongo za haram, ye hadisi dhwaifu, yo urumilwa, kapvatsi problème, ngadjodjo uirumia. Ye kudjasoma izo, kudjamba, izo tsisomo sha, tsikandza nambiyo wandru ka ila dhwaifu. Ashe, kudjakandza ambiyo wandru ka dhwaifu. Eka ukandza ambiyo wandru ka dhwaifu, hudjo angalia mustalahu, ya uke hadisi.